Pemirsa, penyakit ngorok atau Septicemia epizootica kini masih terus menyebar di Kabupaten Batanghari. Bahkan di Kecamatan Batin 24, sebanyak 108 ekor kerbau dinyatakan terjangkit penyakit ngorok. Penularan Septicemia epizootica atau penyakit ngorok terhadap hewan ternak sampai saat ini terus menyebar di wilayah Kabupaten Batanghari. Bahkan dalam 2 bulan terakhir di tahun 2023 ini, sebanyak 108 ekor hewan ternak jenis kerbau di Kecamatan Batin 24 dinyatakan terjangkit penyakit ngorok. Ratusan ekor kerbau yang terserang penyakit tersebut terjadi di Desa Jelutih. Akibatnya tidak sedikit ternak warga yang mati. Di antaranya 69 ekor mati mendadak, 13 ekor dipotong paksa, dan 26 ekor kerbau yang berhasil terjual. Memang kita sedang mewabah kemarin, bulan ini dan bulan kemarin. Data terakhir yang kami terima di Kecamatan Batin 24, Desa Jelutih yang sangat banyak sekarang, itu ada ternak yang mati itu 69. Kemudian yang bisa dijual itu sebanyak 26. Kemudian potong paksa dalam hal ini itu sebanyak 13. Penularan penyakit ini terjadi akibat berbagai faktor. Di antaranya karena warga masih membiarkan hewan ternak dilepas secara liar. Kemudian adanya kebiasaan warga membuang bangkai hewan ternak yang mati akibat terjangkit penyakit ngorok ke aliran sungai. Dengan kondisi ini warga diminta memulai kebiasaan untuk mengandangkan hewan ternak guna menghindari penularan penyakit ini. Perdana Atrio, Jambi TV.